Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. 75 días na sa napalan. Tama ba, kumpadreng Nald? Ha? 75 days, Christmas na? Sus Mariosep naman, oh. Uno lamang daw ang naipreparata ng gari zero na naman. Sige daw, maghinguha lamang kita, makatipon-tipon lamang. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Good morning, Bicolandia. Biyernes, petsa 11, kan Oktubre 2024, Viva Señor Santo Cristo! Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Si Chu Henry Guerrero gayod, ngunyan su kumpleanyo mo tabi, Chu Henry. Diyan sa Macapa Corporation. Diyan sa may kalinga ni Loria. Chu Henry, happy birthday tabi sa imo, Chu Henry Guerrero. Kumusta man si Chiatit Guerrero tabi? Kumusta na kamong dua? Tingog kan banwaan na an sa indong nadadangog kasabayan paglaomi na yaong kamo diyan sasabayan man tabi kami sagkod alas 10:30 an pagkaudto sa paagi kan impormasyones na minaburotwa diyan sa palibot katabang ta si Chief Jimmy Nasalita an sa muyang pag-iriba diyan sa 3rd District Pading Jimmy, si Pading Jomar Bien, kumpareng Al Armario, si Joshua Bino, asin si Karen Nicole Ala. Sa Manibela, si Henry Mata sa Control Technical, Pading Nal Baldo. Kan Jigs Baldo Welding Shop, sa Dap-Dap tabi. Good morning dyan sa Indo. Uyaon po dyan, Senyor Santo Cristo. Mission Church. Pwede man sa Barangay Santo Cristo mismo, Candaraga. Pasalamat lamang kita, Sa newsroom, News Director Mardela ang nangingenot dyan. Katabang si Angel Mustasa asin si Mary Joy Jarezco. Si Jen, what happened na kay Jen? May pinagmamati-mati ba si Jen? Siyempre, Madam Shia Leron. Yaw man dyan si Jasmine Baloloy. Nagatarabang-tabang pati sinda sa social media platform sa muyang news page dyan sa internet, yung DCGB News Online. Sinda po ang nagtatarabang-tabang dyan, pati si Jimos Barrios. Sa broadcast ni Mantabi sa internet, si Jerome Nico Martinez ang sa tuyang kapartner ngunyan dyan. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo. Si Pio Fernandez ang huling lalaking birhen. Yan. Pugi of the Year awardee. Ano lamang tabi dyan ang pinagsisiribot-sibutan nindo, Text na kamo, anong pangudtuhan dyan sa Albay District si Kasag. Kumusta na sa saudan kan Albay? Kasag, kumusta ka na tabi? Mga paraan tabay taman dyan sa saudan kan Albay. Dyan man sa saudan kan Legazpi. Good morning. Sa Central City Subdivision, maray na agaman. Sagkod sa Bitano. Yan. Sir Alvin Gapayaw, maray na agatabi sa imo. Siyempre, si Manay Yolike. Kasuhapon na daita na nalapwasan ta si Manay Yolike kasuhapon. Maray na agatabi sa imo, Manay Yolike. Asin sa familia. Siyempre, so amiga taman si Manay
Fulgar, Mrs. Fulgar dyan sa kunyan, sa Daraga, sa Bagong Bayan, maray na aga tabi sa ino sa Bagong Bayan kan Daraga, sagkod si Manay Selmang Bahoy. Yan, kumusta na si Pading kunyan, si Mading Maybel, sagkod si Compadre, maray na aga tabi sa Indo. Dyan sa mga taga PSO, yan. Diyan sa PSO, si naliwan ko na sa pag-aral ni Padi. May igwa na kita ng date na memory gap, Dahil ko na kaya nagagamit ining dila ko. Paano daw ini? Sa tuyang mga, siyempre diyan sa Bigaa, maray na aga diyan sa mga taga Bigaa tabi, Yan, si Pading kaya diyan sa Indo, sa barangay. Sa Albay, sa Daraga, morning, Sir Ato Lim, diyan sa Petron, Tapgas Gasul, maray na aga. O si Doc Philip Roa, magandang umaga Doc Philip. Long time no text, no story lamang, Doc Philip na Roa tabi, maray na aga tabi sa imo, diyan sa imong klinika. The best man ini, mga kahilangan sa talinga, dungo, halunan, yan. The best man iyan tabi. Doc Philip Roa. Siyempre si kunyan. Kumusta man and good morning kay Doc, Chris Gianan. Yan, sinasabi ko, the best man ining doktor. Mga diabetes nan, kolesterol, kahilangan kidney, liver, diyan kamo tabi, magpasiring kay Doc Chris Gianan sa Daddy's Angels. Good morning tabi sa inyo, Siyempre sa mga barkada ta dyan sa Ravax, Madam Joy na Maris Cotes, Madam Joy dyan sa DNR Region 5, maray na aga, sagkod sa Ravax family, mga nagkakaragat ning ayam, ikos, vaccines, bakuna, flu, dyan sa Ravax. Good morning tabi sa Indoga Boss. Bueno, ang sa kuyang number tabi is 0942670195, 0942670195 sa sa Smart, and sa Globe 096607301115. Aram nindo tabi kay Madam Jocelyn Broquesa, maray na aga tabi. Diyan kay Madam Jocelyn Broquesa. Yan, Sumbaday da tabi. 6 to 7 p.m. sa Pacific Mall. Yan, sa paagyan ni kan Pacific Mall, boda ni Madam Zarina o kaya Karina Lanuza Sales. Yan, mga masurumba. Ang pagkatapos kan sumba, karaunan. Kaya yung manggiraray. Tabi sige. Aram nido siguro, this is a main concern na dapat nang ma-antisiparan kan lokal na gobyerno, kan Legazpi. Ang problema tatabi padingnal sa trafiko. Pasalamat kita digdita igwa panin kunyan. Igwa panin lal period na diit kitang na i-experiensyahan sa trafiko. Halimbawa, baga ngaya agang-aga, hali kang Legazpi, pasiring Albay District or Daraga or vice versa, maluwang pa ang kunyan, ang kalabaan kang Calle Rizal. Pero, pag pumatak na ang alas 7, alas 6:30, alas 7, sundo na yan na kunyan, sundo na yan na hapon. Iyao na tabi ang concern na maray sa trafiko. Bako sa na ining kalabaan kang Calle Rizal, pati dyan sa Washington Drive, pasiring duman sa may airport area, sagkod na duman sa Magayon Drive, sa Daraga, kuro-konektado naan volume kan trafiko dyan. Pasiring man digdi sa Albay District, sundo sa Daraga tabi, maagi kang Bicol University, sundo na yan sa Daraga. And baba kita digdi sa may sentro kan Legazpi, pasiring duman sa may Aquinas dati, sabi kan mga iba, Aquinas.
ngunyan UST, University of Santo Tomas Legazpi. Ang traffic tabi beyond tolerable na. We must take in consideration na mismong ang LTO pinagkonfirmar na halos na doble ang mga vehikulong ninaagi sa inmanakalye digdi sa Legazpi after kan pandemic padingnal. Na doble so volume ka vehikulo, although day pa magkitang informasyon na nakukuha kung ang mga vehikulong iyan, ang mga owners, rightful owners are from Legazpi City. Basta ang datos na maski nga ni si Chief Rolly Isguera kan Public Safety Office, sinda bagang katabang kan Legazpi PNP sa pagmanihar kan trafiko. It was relayed also to him and kan ma-interview taman digdi sa programa. Ang sabi ni Chief Rolly, lumismong ang LTO nagsabi na ang volume kan vehikulo digdi after pandemic sa Legazpi na doble. Pero data lang maaraman kung ang mga owners kayan is coming from Legazpi City or hali sa ibang lugar na minaagi digdi sa Legazpi. Pero either way tabi, dapat igwa siguro yan sa mga nagkakandidato ngunyan magayon ining pag-adalan kan mga grupo nindo. Apera siyempre kang problema tayo digdi sa tubig sa Legazpi. Sa totoo lang. Tubig. Yan, taon-taon we will go into it and sa mga masunod na aldaw siguro. Ining traffic. Pag-adala na ning marhay, tahilingon mo, pati ang mga side streets is being clogged. Nagiginang traffic, nagiginang parking area, although mga one-side parking lang tabi. Taan piglilikayan baga siyempre, ang street enforcement, digdi po iyan sa kwan. Sa sa main streets talaga. Di ka talaga pwedeng magparada dyan kan sa imong vehikulo. Igwaning national law ka iyan. But the problem is, initabi, naririparo tana, ang mga side streets kan Legazpi, being Albay District, Legazpi Centro, puruno na po iyan nin vehikulos. Remember, ang Metro Manila, igobaganin mga pag-adal na nagbuburutwa na milyones de pesos ang nalulugi by the minute kung ang traffic sa Manila is in standstill mode. Milyones de pesos iyan ang nalulugi sa ekonomiya. Taigoning computation ka iyan, ang ekonomistas, mga think tank nakakasabot kan ekonomiya in relation po sa traffic. O tahilingon nindo, ang mga nasyones na abantidos baga, Japan, Korea, Estados Unidos, European Union countries, basta mga nasyones na abantidos, what is common in them? Saro dyan is efficient mass transport system. Pag sinabi tang efficient mass transport system, igwasinda nin modo de transportasyon na nakakapagdara nin dakul na tawo from point A to point B in its shortest possible time na daing traffic. Bako sa natawo, pati goods and services. Ano ang commonality ninda? Igwasinda ning modo de transportasyon na natatransportar ninda ang mga tawong matrabaho from point A to point B, pasiring dumasa sa indang mga destino, natatrabahuhan, babantayan sa tindahan, madiskarte, matrabaho sa konstruksyon, oficinas, gobyerno, pribado, nadadara ninda yan in its shortest possible time through mass transport system. Anong mass transport system na common sa mga nasyones na bantido? Effective railway system. Yan. Sabi, digdingan niyo, sa likod kan Astrodome nagiging one way dahilan sa parking. Totoo yan. Totoo yan. And babalikan tayo na sa likod kan Astrodome. Diyan yan sa may area mi Padignal, Balintawak Street.
Now, ini po ha, balikan tayo itong sa mass transport system. I-connectar ta digdi sa Legazpi. Paano kita makaka-device? Although daay pa man kita digdi siguro pwedeng magbugtak ni LRT buda MRT. Pag-isipan na nin marhay because bumilang ka ning less than 10 years with this volume of vehicles na minaagi digdi sa Satuya, taday man kita pwedeng magbawal sa ibang lugar. Daay ka mo pwedeng maglaog digdi ta makaka-traffic ka mo. Daay pwede. Ang road is a universal access to everybody. Ang tinampo. Di mo pwedeng kudalan ang Legazpi. Di ka magpalaog din mga hali sa Daraga, hali sa Tabaco, Santo Domingo. Di mapupwede. It is a national access. Mag-isip na po nin effective traffic management system sa Legazpi. Takunda nako, tawan ko kamong ehemplo. Alas 5 nin hapon pa dingnal, mapasiring ka sa Albay District, warali ka sa Albay District, pasiring digdi sa Legazpi. Sige baga, anlawig kan sa imong travel time because of traffic. Yan. Duman naman sa Washington Drive, pasiring duman, sagkod na lusot na iyan sa kwan, sa Bagayon Drive, traffic yan. Digdi naman sa alternate road, traffic na iyan tabi. Dati-dati perang minuto ang pigukonsumo ta dyan sa pag-transport. Madalion sana. Ngunyan tabi dahi na. So, what could be the possible solution? As of now, maski kita, dahi kitang naisip sa mga nakakahurun ta dyan na mga nasa traffic industry, traffic circle. Ang solamenting nagpigigibo ngunyan is to provide palliative solution. Ano itong palliative solution? Is just to maintain order sa trafiko padingnal. Ano itong order na ito? Itong day mag-iirinutan sa intersection. So ang solamenting solution is mabugtak ng traffic enforcer, tanganing day magsarabatan dyan sa intersection, ma-traffic. Pundo kang una, taining unang papagihon ta. Pagkatapos kay ini naman napapagihon ta. And in the process, talagang matatraffic kita ta. Bigayan. What is being avoided is yung baranggaan. Kaya baga may traffic officer. Tatatrafikong ka talaga. And that is the only palliative solution na nahihiling tagon yan. Pero kung paano ang pag-abot kan mga aldaw, tabi na gulpi na ang bihikulo digdi. Say for instance, ilan dyan sa Balintawak Street, daita po malilikayan na daing maggarahe dyan one side nata dainang available space na pwedeng padumanan ang may mga darang bihikulo, tricycle, motor, four-wheel drive. Nata tadaina. Ang Kapitolyo, transaction bagan oral daw, gulpe nagkapasiring dyan. Iguan ng Capitol Annex, iguang City Hall, iguang mga negosyo dyan. Sain mo tabi ipaparada ang mga autong mapasiring dyan. If you will strictly enforce ang pagkunyanaan kan mga garahe, park ng bihikulo. Kaya, the natural tendency, mahanap sa mga may bihikulo, nin pinakaraning pwedeng magilidan na side street. Kung para istriktuhan tan, sa intan papagarahehon. Tabi, maski sa compound nga ni ibaga kan Cathedral, Senyor San Gregorio Magno, akomodado na dyan ang mga traffic for a fee, siyempre. Akomodado na dyan ang parking, pero day matagal. Kaya tabi pag-isip-isipan ini kan nasa lokal na gobyerno, tabi. So mga nagkakandidato dyan. Sabi digdi, good AM sir, saro po sa kausakan traffic, taan mga jeep, nagpupundo sa tahaw mismo kan tinampo, tama pala ag kitubig sa radiator ninda. Igwa kaya dyan nakatambay na para tubig sa gilid. Pedestrian, salamat po. Yan, igwa talaga ni nagpapabuhos yan ng tubig sa indang radiator. Pero sa iba gigilid man bagatabi gigilid man ang kunyan sa indang mga vehikulo. Ang problem talaga digdi is yung parkingan and yung flow of traffic. Tandaan nindo, siguro bako kamo masyado pa interesado sa temang ini, pero there will come a time kung dai magkaigonin maray na traffic management system digdi sa Legazpi, magkakaigo kita rin ng perming lockdown sa traffic.
Nasa linya si Joshua Bino sa Bungkaras kan informasyon. Joshua, marhay na aga. Go ahead. Yes, maray na aga tabi Sir Pio, maray na aga sa mga paraan tabay. Sa dagdag pa niya tong bareta na hiling an halangkaw na inflation o an biglaan asin marikas na paglangkaw sa presyo kan karning urig. Digdi Sir Pio sa nagkapirang lugar sa Bicol Region. Asin ini, pinag-attribute kan Department of Agriculture o DA Bicol sa pagkakaigwan na naman pagbutwa ng mga kaso ng African Swine Fever o ASF sa nagkapirang mga munisipyo sa palibot kan rehiyon. Apwera sa Albay, ang mga probinsya digdi sa Bicol Region, igwan na naman Sir Pio ng mga nagbuburutwa na mga kaso ng ASF. Sa datos na ipigtao sa DCGB News ni Sir Florentino Ubalde, hali sa Department of Agriculture Bicol, may sarong munisipyo sa Camarines Norte, ining Labo, ang konsideradong infected zone. Gulping mga munisipyo man ang infected. Digdi sa probinsya kan Camarines Sur, partikular na ang Ragay, Minalabak, Naga City, Calabanga, Ocampo, Pili, Presentacion, Sangay, Tigaon, Iriga City, Baaw, Bula, asin ang munisipyo kan Nabwa. Ang Masbate, infected ang Claveria, San Pascual, Balod, Mandaon, asin di Masalang, mantang sa Sorsogon. Infected zone ang Sorsogon City, asin ang Pilar, mantang sa Catanduanes. Iyo man ining Karamuran, asin ang munisipyo kan Virac. Sigun kay Ubalde, nagkapira sa factors kung nata nagbubutwa naman ang mga kaso ng ASF di sa Bicol Region. Iyo ang iba nakakalusot sa mga border control. May ining mga live animals o ining mga buhay pang-urig. Iyo ang talagang nachi-check kan DA sa pagikan sa indang mga city asin Municipal Agriculture's Office. Alagad ang medyo nahiling na problema sigun kay Ubalde. Pagabot Sir Pio digdi sa mga karnina na urig dahil ang tasugon sa iya minsan natatago, tigtatago ang mga ini dahil masyadong nareparo, nachi-check kan sa indang mga personahes. Kung kaya ngunyan sigun kay Ubalde, nahihiling ang medyo halangkaw naman na presyo kan karning urig sa nagkapirang lugar digdi sa Bicol Region. And dahil ini sa mga ASF, kung kaya unlock lang naman ngunyan kan DA Bicol, iyo ang mas pagpakusog kan mga checkpoint, tangani ng mapreventaran ang paglakop naman kan ASF digdi sa Bicol Region. Yan tabi Sir Pio, ang dagdag na istorya, Josh Pabina, DCGB. Dagdagan tapaan bulos kan informasyon hali dyan sa luwas. Okay, padingnal ang connection ni Compadreng Jomar bago kita mag-time check. Compadreng Jomar, good morning. What's happening, tabi? Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Oni kami pa rin, Pio, sa opisina kang SS. Oho. SS Tabaco, ready for raid na naman kami. Masakyada ka na naman. Masakyada na naman kami digdi sa pitong mga negosyante, digdi sa First District na-discovery kang SSS na so iba dahil mapigrestoso sa indang mga empleyado sa SSS, so iba dahil pigbarayadan kang mga dapat na bayadan sa SSS. So dahil tango na iparuluwasan nga rambuda kung sa dumanon may basta First District lang ang sabi pa rin Pio kaya di ba kung diris si Attorney si Madam Susana Malubag ang SSS office head sa Tabaco, Attorney Velasco kan Legal Department kang Region, South Luzon office, and si Alwin Mapa permin kay Ribamine. So in behalf ni Janet na Mapa, ano uya na garo kadaklang kan dumanon may mga merchandise, mga mga tindahan, pero sabi mga ni Alwin, okay lang yan na halimbawa sa iba dahil hindi na abusan o kaya nagsasarara. Iyo manggirari ang violation ninda. Pero mas magayon kung naiarabutan mo bukas na isiserbi talaga yung notisya. And after this notice, pag daisinda nag-comply, i-forward na ini sa legal department para maplantaran yung kaso. Hindi mga nag-violate sa mga patakaran kan SSS.
nakaliit na mga operasyon kan Tobacco SSS Paringpio magpumpa 2 years ago. Gabos na mga naduman, iyo ang nakapag-comply na kan sa indang mga obligasyon afuera sa sarong lending institution na nagarabot ang pasukaso sa korte asin nagkaigwa pa nin nagkadalagit pa nga ni so nadagit pa na sa West sa iyo man sana pinaabot pa naman sa korte, mabayad man sana pala. Nagmulta ka palugod na yakito da. Iyo man sana mabayad ka ngaya. So anyway, so yan ang sistema digdi kang SSS Tobacco, digdi sa race o ining kampanya rin da sa pagbubukod sa mga violators and sinabi digdi ni Madam Susana Malubag na sa nakaliis na operation nito magkaroon naman naging resulta and hopefully mag-cooperate gabos perme sa indang natatawan in warning tanganin na dahil na magkarabutan sa kaso. Yan pa din mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCG. Salamat tabi kumpadreng Jomar, hali dyan sa Tobacco City. Yung drive kan SSS para duman sa may mga na lalapwasan baga na obligasyones kan mga employer sa indang empleados. Maray na aga kay Doc Chris Gianan kan Daddy's Angels Clinic dyan sa may Aleco yan, kampang sa naman kan Rob Vax. Yan. Sabi ni Doc Chris Gianan, tama yan, Sir Pio. Good morning. Good morning matabi Doc Chris na Gianan. It's nice knowing yaong ka po nakaantabay. Kumusta sa staff kan Daddy's Angels Clinic tabi. Sige, oras Filipinas, it's 9:32. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Enervon Z Plus. All new best ever Enervon. Enervon Z Plus. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, ganado. Sa pamilya, Ganado. At syempre, kapag good times, Ganado. Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silymarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silymarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ng bata ka at maligo? Maghugas ka ng maigi, ha? Galing ka ba sa bukid, Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan.
Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Congressman Attorney Jill Bongalon. Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok ta na ini. Tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos. Abogado kang gabos, basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon. Kung Jill, siya si Kong Jill. Siya na, siya si Kong Jill Bongalon. Mayong tusok-tusok sa Tabangkan Vitamin B Can Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, albayahit ang atang lahat. Kong Joey Salceda, albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids, tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Never say Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa segundo distrito. Tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria.
Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy kap. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Govlagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang. Gabo sa iya parantay, daig diyang nakakalama. Supisyenteng bulong sa mga ospital. Pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon. Mga pangako niyang daig niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon. Tatao makitaw, talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo. May paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Greg Slagman, tunay na padaba ang albay. Gobernador Greg Slagman, maaasahan. May bagong energy na! Bagong bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon Z+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong bago, pinakamarhay na Enervon. Hey! Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa Aleco Service and Collection Office sa saindong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-Aleco. Natatabang na puun baga ito. Sinda kita ika-ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo lalo sa mga para o matios na pamilya pa.
Senior citizen na si Kahobenesan. Yan ang AKB Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Oy, belta sa programa, sabi ni Doc Chris Nagyanan, well compensated man padi, pati benefits, updated ang SSS at PhilHealth contribution compliant, hehehe, yan. Okay, sige, sabi ni Doc Chris Gianan, good morning Doc Chris Gianan, yan, maray na agaman dyan sa mga taga-tabako, si Boboy na San Pablo. Yan, maray na aga tabi sa imo Boboy San Pablo. Cantabaco City. Yan. Good morning da sa Indo. Tutugang ini ni Nes San Pablo pareho sindang kandidato pagka konsihal city councilor kan Tabaco City. Yan. Sige. Di duro-diretso kita kang programa. May standby pa ding Naldo. Sige. Tanganing maka diretso kita kan sa tuyang mga pag-uri istorya ano. Iyan pa ano dagdagan tanin diit itong so sa traffic ano. Iyan sa Balintawak Street, day talaga mapupugulan iyan na day mag one side parking diyan and day mag one way. You know why? Ang location kan is very vulnerable sa mga lugar, haraniho na marhay sa mga lugar na igonin transaksyon as in mas volume nin tao na may darang bihikulo which is Capitol and City Hall. Yan. Kaya arog ang kan, dahil ibang madudumanan sana makonsiderar man iyan kang kunyan, kan traffic division and traffic managers kan Ligaspi. Kaya lang, we have to sacrifice. Magiging one way iyan paminsan, lalo kung may minalaog, either way, digdi sa may Capitol o kaya duman sa may intersection sa may 911. Sige. Talagang traffic ang problema digdi sa Ligaspi. Bako sa ngapit na panong kundi ngo niya nagpupuon na tabi kunday magkaigonin maray na traffic master plan ang Ligaspi which is applicable pag-adalan niyan tabi which is applicable pag-adalan nin marhay sa mga maabot pang aldaw taking in consideration yung movement kan tao digdi sa Ligaspi plus itong sa mga naglalaog pa digdi sa Ligaspi na may darang vehikulos kaya arog po ang kaan tabi. Sige di hain ito so may babasahon lang ako sa Indo and pag-atid-atidan ko baga so amigo ta so may pinadara sa tuyang kunyan ining sabi ko ba maray ining pag-konsideraron yan nidigdi sandali oops hararom na kaya dai ko na baka so content pinaghalin tapaminsan baga may pigahali ang kunyan ang Facebook na mga content kunday nasayang dai ko na ito mababasa gariwara na garhinali na kang Facebook so content na ito kang kunyan kan ipinag-post wala na talaga sayang sandali pinag scroll down ko pa baka lamang yaon dain na sayang magayon itong tema na makakaukod kita nin marhay 2 days na ini sandali parang a day ago yun or 2 days ago baka labang yaong patay ko kung nahiling paano na so content hinali na
Wait. Good morning dyan sa mga barkada niya tong pajak drivers sa Albay District. So sa tuya dyan ng mga ng barkada. Pati mga taxi drivers, field cab drivers, sa Grab, si Sir Dan Belanghel, pati yung mga amigo ta dyan sa airport, BIA, yan, mga mga drivers dyan tabi, Sir Edwin Ala, yan, sa Bicol International Airport, wala na, so content hinali na, sayang. Ay nako. In a sense, itong nabasa niya to na ipinadarang mensahe is ay baka yaw sa save ko. Sandali ha. Sa save items niya to. Sana na-save ko. Igo. Ayaw na-save ko sa post. Ay, yun wara na. Dai na talaga sayang pero ang esensya ka ito is arog ka ini duman sa mga nag-file baga ning sertifiko di kandidatura lalo na sa pagka-senador buday ning sa mga party list ang esensya is pag-isip-isipan tadaan ning marhay na dapat ang iboto ta itong karapat dapat sa pwestong iyan bakong itong nagmamaot sinda na maging senador. Yan. Magayon baga pading nalano. Pagpilian ta ngaya, karapat dapat na maging yaon dyan, bako itong sumuyanindang maging senador. Sabi nga ni baga ni Vice Ganda ta, dakulso na bullseye ka ito ni Vice Ganda. Sako ngaya may nagtangro man, magkandidato ngaya ako, kundi ano man nga gigibuhong ko dyan, na dahil nga akong pagkaaram kaan. Yan. Sayang nga kan buwis kan tawo. Tumpak si Vice Ganda. Tapos duman sa pigasabi kong nawara na content duman sa Facebook, dapat ngayang tapusun ta ng konsideraron ang rason na dahil ta na ngayon dapat mag-akseptaro na ansarong nagkakandidato mataram na makakaukod na sa nangaya ako pagyaon ako dyan sa pwesto. Tama na ngayong pag-eksperimento ning arog kaan. Pilion ta ngayon. So talagang karapat dapat yan. Tama na ngaya na tamiri vlogger, social media influencer, tapos may parisa na sikat na si Diwata. Ibubuto ta na. Tama na ngaya kaan. In a sense, tama yan. Kaya lang, sabitan na nga diba ka nakalistang programa sa sitwasyon na ini na nakalatag sa satuya iyong-iyo na sana sisay sa pagpipilian ta. Mas maray sigurong iblangko mo ang balota mo. Kaya lang kung ibablangko mo ang balota mo, paano man kung lalo lugod na makakuanin boto so mga bako man karapat dapat. You are choosing between two evil sa mga kandidatong initabi. Which will you choose? The lesser one, siyempre. Sisay mga abogadong nagkandidato ngunyan. Si Abalos, abogado yan. Buda nagkapot nin haloy sa serbisyo publiko yan sa kunyan, sa gobyerno, sa governance, naging sekretary kan DILG, si Attorney Benor Abalos. Sisay pa, ang mga abogado, iyong kaipuhan ng tanang ko sa Senado kundi daraina. Igwaning saro pa si Abogado Luke. Apelye ko ito si Attorney Luke. Maray man ito. So broadcast man sa internet baga. Yan. Si Chel na joke pwede iyan. Tapos si Laila de Lima kundi nagdadalagan gawin sa party list na ML ito malayang liberal siguro ito. Basta nagdadalagan si kunyan si de Lima, I don't know, mga abogado. Kaya lang iyon na nga niyan limited ang choices tata yung iyo nasa listahan ngunyan kan na mga nag-file kan sa idang sertifiko di kandidatura yan.
Sayang, dahil na itong so content na hali na. Ay, dahil itong content na ito, pinunas na. O, dahil na pinagtugutan na ma-share pa. Pinag-save ko ito kundi nawara, paano kaan. Hinali na kan kunyan. Kan flashbook. O, si Kiko na Pangilinan, abogado ba yan, tabi? Si Kiko na Pangilinan, tama ba? Sabi ni Engineer Merly Gaspi. Yan. Attorney Kiko Pangilinan. Kambaking. Siya baga so author kan so ining day dapat pag kunyan akusaraan mga aki pang nakakomiter nin krimen. Kaya ngunyan baga buwelo sa mga aki nang iikit. Nananalakat nin harong. Nananalakat ning harong, nang hold up, nang lulopig. Yan taday mo nga pwedeng kasuhanan mga aki. Sige tabi. Yan. O may law firm si Sarakiko na Pangilinan. Tama. Pangilinan and Pangilinan. Yan. Abogado si Kiko na Pangilinan. So agom ni Xiawi, si Ate Xiawi na Cuneta. Yan. Lingan na si ano ito si Diwata Pade sa party list vendors fourth nominee. Diyos ko. Bata may attitude na bagano Pade, may attitude na si Diwata. Garo na so inda, ewan ko ba ba't ganyan ang mga tao, ay o di sige Pade, igwa na kita nin mga hanap buhay pa dyan, tama baray ta baga de si siya na alas 10. Sige, ilaog mo na daw tanganing buwelo na kita. Sige. Sa selebrasyon kan ika-66 na taon na anibersaryo kan PBN DZGB as in Legazpi Port District Fiesta, maugmanya mo na ihahatod sa Indo ay Earth Forum and Expo Year 3. Earth Forum and Expo Year 3 may tema Integrating Sustainable Practices for a Resilient Future, Bridging Agriculture, Environment, Health, and Tourism. Sa Earth Forum and Expo Year 3, masentro ano rolay sa Earth na ang gustong sabihon, E. Environment, A. Agriculture, R. Resiliency, T. Tourism, as in H. Health. Inigigibuhon sa Ayala Malls Legazpi poon Oktubre 17 hanggang Oktubre 20, 2024. Iniimbitaran ang gabos na magpartisipar sa paaginin pagbisita sa Ayala Malls, as in maghinanyog sa Radyo DZGB, DCGB Facebook page, DCGB Live App, as in YouTube channel, and DZGB Earth Forum and Expo Year 3. Hatod sa Indo kan mga binasunod na sponsors. Provincial Government of Albay, headed by Governor Edsel Grex Lagman. Department of Agriculture, Regional Office No. 5, headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, headed by Director Ariel Pio Quinto. Department of Health, Center for Health and Development, Bicol, headed by Regional Director Dr. Rodolfo Antonio Albornoz. Congressman Fernando Didi Cabredo, 3rd District of Albay. Good Found Cement Factory, Palanog, Camalig, Albay. Philippine Movement for Climate Justice. City Government of Legazpi, headed by Acting Mayor Bobby Cristobal. City Councilor Luis Gutierrez. Bicol Food Delights, Ayala Malls Legazpi, Concourse Convention Center, LCC Food Garden and Catering Services, Juliana's Catering Services, and Sharmila Printing Press. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong diyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata ang banwaan kang uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Mantinidong nasa detention facility kan Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC sa Pasay City ang pigsasabing godfather kan Pogo sa bilog na Pilipinas na si Liu Dong matapos ining maaresto sa sarong subdivision sa Binyan, Laguna. Katakod ka ini, bantay sarado ang nasabing detention facility kung sa inday pa maaraman kung anong oras ngunya na aldaw, isa sa irarom sa inquest proceedings si Liu Dong na mas midbid sa alias na Hawhaw. Kung magigirumduman a pera sa pigaapod na boss of the boss, kana Pogo, mantinido man sa detention facility ang nasa 10 Chinese Pogo bosses asin na 7 bodyguard kaning mga Pinoy. Si Liu Dong ang pigsasabing pamayo kan mga scam farm sa Pilipinas asin may mga koneksyon sa nagkapirang probinsya sa nasyon para mag-operate kan Pogo. Sa ngunyan, wala pa manin pahayag si PAOCC Chief Undersecretary Gilbert Cruz kung anong oras isa sa irarom sa inquest proceedings ang mga nadakop asin dinaras sa nasabing pasilidad. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa, si Kaloy Andes Gloria, mahal ka ng masa, tunay na albayano sa segundo distrito, ang tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago
buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Tingog Ganbanwaan, Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. Saro pa man ining si Kibuloy, nag-file pa man kan sa iyang sertifiko de kandidatura. Pero sinayumahan baga ka itong so kunyan partidong pinagasabi niyang igwa sa ning kona ataan mga kandidato baga kaipuan igwa kaning partido. And ang pagpapatutuo kaan so kona Certificate of Nomination and Acceptance, pipirmahan iyan kan presidente mismo kang partido or kung sisay na authorized signatory na ipinaisi sa COMELEC na iyo sa nga ini mapirma kan kona. Yan. Okay. Digdi naman sa lokal di naglilibot-libot kita diyan. Pero kumusta taman nya ko kumusta si Kaloy na Loria Padingnal. Aramuan kunyang kan iba. Okay nga si Kaloy. Maray. In fact, sa pagpunta dyan sa mga barangay, Kamalig, Daraga, digdi sa Legazpi, imaging sa mga ipipaabot sa tong feedback from Manito and Rapu-Rapu, maray ang fairing, kumbaga, ni Kaloy na Loria, itong susakalingan ni Loria baga. Maray nga ya. Kundi, what is, ang nakakakuan ng interes sa tuya, Padingnal, arog ka ini. Okay nga si Kaloy, pero dapat nga ya, baghanda nin kwarta, tama kwarta ang sa ibong. Makamurumundo man pag-isipon Padingnal, iyo na sa nang permian arog ka na mentality baga ano? Are we stuck up in that stigma na permi na sa nang kwarta ang pagkukonsideraron? Kaya, pero sa totoo man baga Padingnal ano? Magkuhan nga si Kaloy, makwarta ang kalaban. Well, from the very beginning, kanitong so nasa inception o so kukunyan pa sa nabaga si Kaloy nakahurunta early days ago, several days ago, pag nasasabatan tayo ni dyan sa simbahan, sa cathedral, ano. Ngayon, Pio, pag-isip po ngaya, ano daw ngaya kung magkasaro na magkaigoning mind setting na bago, so paradigm shift baga na, makahali na nga kita duman sa nakatudan tang cycle pag-eleksyon na. Iyong sistema, kwarta. Pagkatapos, ang nangyayari, sabi ni Kaloy, natutuod na sa tao na so kandidato na nagtaon ng kwarta, siyempre pag nangka na pag-abot sa pwesto, pag iyong permi nakatudan ka tao, pagparahagadan Padingnal, ano mangyayari? There will be the temptation na so kandidato, mangurakot. Taday natitunungan kan tao. In the very first place kaya, pag-eleksyon, pasa ng pag-eleksyon, ang pinagbabasaran na ngaya, kwarta. Iyon ang saro sa mga simple pero malaman na mensahe na ipipaabot man ni Kaloy. Sagkod mo niyan na sana naman magkaigwa na ning change of mindset. Magayon unfairing ni Kaloy, kumbaga. Kaya lang, perming may kulatilya, may kwarta nga paanon kalaban. Makwarta. Makamurumundo. Permina sa nangaraw ka ng setup ba? At kung dai pala nin kwarta, dai manggagana. Inda ko sa natabi. At kuya magasigi man ang hinguhan ni Kaloy, yung kalinga ni Loria. Nakakalibot mang baga dyan. So abot kan sa iya man na makakaya, kan sa indang organisasyon, kan sa indang grupo. Buda so nagkukunyan man, nagkatarabang man kay Kaloy, which nagbibilib man sa iyang advokasya, buda kumbinsido man kan sa iyang advokasya. Agatarabang tabang baga dyan sa paglibot man sa mga barangay. Kundi sabi ni Kaloy, day nga mawaran ni paglaom. Tibaan lamang nga magkaigo talaga ng pagbabago. Change, mindset, na primero, sa puon pa sa nangayning puon, ang paghuna ngaya sa mga kandidato, perming hagadan sa naning kwarta. Sagkod nga pag-abot sa pag nakailin sa pwesto hagadan ng kwarta, pag day mo natawan, day ka na ibubuto, day ka na suportaran. Arong na ngaya ka ng cycle na
kunya na permi kita digdi sa tuya, ano. Kaya inda ko sa natabi, ano. Pero kung paghilingon genuine baga tabi, ano, na advocacy yan, change, ano, magbago. Ita kung tutuuson, ano, kung permi na sa nabagatabi iasa man sa gobyerno sa ipanghimalan, paano nakaantabi kita anong mangyayari? Iyo kanan sistema. Ano, kaya yan po, maski kasubagong aga naman, nagkuhan ako dyan sa sarong kaong-kaunan. Niya ko, okay nga si Kaloy, kung di dapat nga maghanda, ta perming makwarta ngayon sa ibong. Iyan ang pinagasabi ni Kaloy na, ano, kung di palan nga ng kwarta, di manggagana. Inda, baka yun ang katotohanan naman ang ganda, no? Tabi, yun ang pigbabasaran ko niyan ako. Sabi ni Kaloy, makahali lamang sa arog ka na stigma and mindset for a change lamang. Real change, ano? Maski, siyempre, may genuine man na kamautan, pero kung perming arog kan ang mindset kan tao, may genuine man na kamautan, so naglulunsar kang kandidatura. Pero daing kwarta, kahirak mambaga. So it's a change of attitude, ano, and mindset. Kaya nga di baga sabi ni Kaloy, change, ano, real change. Good morning dyan sa tuyang mga barkadang security guards, ano, sa Philippine Statistics Authority. Yan. Sagkod dyan sa kunyan, sa mga guard sa DBP, Development Bank of the Philippines. Sagkod sa NTC, men and women kang National Telecommunications Commission, Engineer Mon, and sa men and women kang NTC kay Director. Good morning sa Indo dyan. Usa katanduanes, susabi tabagang tibaad mag Vice Governor si Boboy Kua, daay na po, ano, kuminandidato na siya as Mayor kan Virac, yung kabisera po kang kunyan kan Katanduanes, yung Virac Municipality of Virac, Capital Municipality kan Katanduanes. Ta si Boste Kua, yung presenting Vice Governor tugang ni Governor Boboy, iyon naman so pinagpakapot ning pig-endorse man ni Boboy na magkapot man kan renda di gobyerno ipadagos ang serbisyo man. Tabi, ta primero nga piyo, medyo maedad-edad naman nga ako, and ikadua bilang ngayang nakakaedad na tugang, kultura baga niya to, lalo sa Katanduanes ang close family ties, mapainunod-unod yan, kumbaga nagigiveaway. O, di sige nga ya. Ika naman dyan, ang i-endorsar sa tao, mahagad kan sa indang sagradong bendisyon man, ining nagadang-adang na 25 election, 2025. Kaya si Governor Boboy, uyan po siya sa Virac Alcalde. Nag-file kan pagka-alkalde. Ang vice alkalde niya si Attorney Limuel Sortida. Yan, ano. So, sabi ni Boboy, sige nga ya, Piyo. Digdi ako sa Virac na sa naman, ano, sa bilang alkalde, idiretso ko man ngaya ang serbisyo ko man digdi sa Virac. Kaya sa Kapitulyo man ngaya, susako yang tugang na nguhod si Peter Boste Kua. Aksyon tulos ang mentalidad man ka ni Boste nako. Aksyon tulos, ano mga puro problema na yan, dahil pagparapahalu yun, solusyonan. Sabi ni Boboy, sa kultura tabaga na digdi sa Katanduanes, ara mo ngayon ta digdi ka namundag, mapahinunod-hunod, mabuot, ano, nina giveaway, nagpapasensya, nagtataon nindalan. Kaya ayun na nga niya, si sutugang ko naman ngaya an ihagad taning permiso sa tao pagka-gobernador. Kung ngaya digdi man sa Virac, magpapadagos man kan sa kuyang pagserbi. Mahagad man ngaya ako nin permiso, bendisyon pag-abot kan 2025 sa tuyang mga
residentes man nga dyan sa Birak. Tumbang kami, ecstasy. Agbi ni Governor Boboy Kua, now running for Mayor kan Virak, Catanduanes. Next week, Endimar, malangkaw nin sobra sa piso ang gasolina. Yan, mapakarga kitang diit nun yan. Doc Chris, so sa imo dyan na 4 wheels, pakargahin na Doc Chris, ta next week. So gasolina ang halangkaw 2 pesos. Gunmuan. Maximum gayud barog kan. So diesel garuday wara so diesel. Yan. So gasolina igwa, maximum 2 pesos. Dai mababa sa dai malang basta arog kan halos an iba maximum 2 pesos. Igwa na? Diesel? Igwang diesel. Nako, sinabay. Endimar, gurano sa isa sabay. Ini sa epekta ni kan tulong trading, Oho. Ang diesel, 2.37 per liter. Naku, halangkaw so diesel. 2.21 sa gasoline. Oh, so latest na yan, Endimar, 2.48 sa kerosene. Oh. Pwede pang magbago yan, pwedeng mabawasan, pwedeng madugangan. Depende yan sa maging resulta kan trading o nyan aldaw budasada. Thank you so much, Endimar. Makaskason sukon kasubagong aga na amay, piso pa lang mahigit, 1.90, ngunyan 2 pesos mahigit na. Isus Mariosep. Yung trading iyan sa pigtututukan ni Endimar sa international market, siyang nakatutok dyan yung husay sa hiro-hiro kang produktong petrolyo, supply and yung pricing. Halos 2 pesos gabos. So aram ta 190. Oras lang so luminihis 2 pesos na mahigit. O tapaghali ta kasubago duman na maaga sa satuyang satellite monitor mga sa 190 arog ka. Ngunyan 2 na. Nako. Dagdagan ko ining diit na gasolina digdi sa sakuyang kabayo. Tapos lakaw-lakaw ang pahit. Yan. Iyon so trading, naglangkaw na naman ang presyo. Natitrigger pa ini kan saro sa nakaka-trigger dyan ining so sa Medyo Oriente. Iyugon mo na pangyayari dyan sa Lebanon, buda sa Israel. Bako nang basang-basang ini padingnal. Habitan na nga di baga ka nakalihis. This is something na dapat nga itong pagiging alertuhan. Kung anong kaabutang kanta. For the first time in history, so Israel naman pinalugtukan ning ginatos bako ning saro-saro, ginatos na tabi na rockets hale sa Hezbollah. So pigpapadrinuhan na mga militanting grupo kan Lebanon. Gunmuan padingnal. Ginatos bako na basta-basta. Gira na yan tapos mabalos so Israel. Inda ko kuno arin so pagbalos man kan Israel. Tabi. Pero si saya nakakasabot ka natataarog ka ng dagit daw kan Endimar kan pagtaraning na lugar sa Israel Grabe ang dagit nila sa Israel. Sagkod niyan dahin hahali. Pareho man kang dagit kang North Korea sa Estados Unidos de America. Maghiling ka mo kan mga documentaries. So mga nakakapenetrate duman sa North Korea na journalists. Aki pa sa nang aki. Ural daw pigtutukdoan na kan karatan kan Amerika. Kaya sagkod magurang dagit sinda sa Amerikano. So saro nga ni duman na nag-interview na pasikreto, nare-record sa camera na bibideyo, sabi ka ni ba bideyo. Aki papadingnal siguro mga nasa 14 anyos. Ansaro sa mga pigpapakawat duman kan North Korea. Iyan baga mga computer na gira. Iyang pigtutuod na sa gira. Di badil di armas. Di so interview duman nagapot ako ngaya Amerikano. Babadilon mo man ngaya ako. So aki na mga 14 anyos. Kain ko na ako na iyo ngaya. But I'm a good American ngaya. Sabi kay Tumsuko niya. So nag-interview. Arog kaan ang kunyan kang North Korea. Pigbi brainwash. Tapos ansay nang pigyudyos duman sa pamilya ni Kim Jong-un. Yan. Inda sa Israel man kung natata iyan nakataraning na nasyones kan Israel sa Medyo Oriente. Gulpi ang dagit sa Israel sa kudngon yan.
Sisay daw lamang makatabang sa to. Ano ang rason na taarog ka iyan? Kaya baga sa Israel naghinguhang maray, nag-estabilisar sila kaya na Mossad. Subig para istorya ko sa indong Mossad. Saro sa pinakamatinding intelligence network sa bilog na kinaban. Mossad. Tanganing makunya ninda sumakalaban, mamonitor. Imahinaran mo ha, so leader ka ni Hezbollah, yaon sa Lebanon, tinira ka ni Israel, gadan. Sa ibang nasyon yan ha, so Israel na sa ibang nasyon so kalaban na so pinakapamayo mismo ka ni Hezbollah, inoperate, gadan. Araw kang katindihan sa indang kunyan paano, sa indang military because nakaukod naman sa naso Israel na magpakusog, magkaigoning military might ta yung pigusurugan sinda day na mawatunong na day mapuli na sa kinaaban ng Israel. Nata daw taarog kan sinda sa andagit sa Israel. Isu sa North Korea man ang narrative man kayan US ang nagpapakunyan sa ida, nagpapasakit. Nako, nata daw taarog kan anitabi. Sir, anong dokumentaryo ang tailingon ko man about North Korea? Thanks po. O ni tabi na naghapot ining sa 8959. Magpasiring ka sa YouTube. Tabi. Sa YouTube. I-search mo North Korea. Yan. Diyan mo mahiling. An kunyan. An mga nakakalusot na documentaries, videos mismo sa laog kang North Korea. Kung anong mga nangyayari. Sa YouTube. Hanapon mo lang dyan. Kim Jong-un, North Korea, maluwas andyan, tabi. Igaman dumanin mga mall pading naal sa laogkan ko niya, North Korea. Ay, nago. Sige tabi, thanks. O yun po, hanapon mo yan sa YouTube. Lalo na kung may internet ka, magayon ta, daing putol-putol, O sabi ba ni Kaining Sarong nag-text si 4205, good AM po, tama, sina Delima, Pangilinan, Colmenares, Colmeneri, may mga maraya na Senado, bakong mga artistang daing aram sa politika. Sana tabi day makaprograma sa vote machine ang mga names na bakong karapat-dapat. Si Kibuloy, sawong lamang ang jablong. Thanks ulit. Yugon mo an. Kung manggana paan mananggad, we are making a mockery of our saro sa mga institusyon kan democratic principles kan Pilipinas kung gumana yan na mga kandidatong arog ang kaan. Ang election baga is saro sa mga institusyon, pundasyon kan demokrasya. Mung gumana pan mga tao nga ninda ko na sana, we're making a mockery out of it, tabi. Sige. May report man si Karen, dyan sa Luwas. Karen, good morning, go ahead. Yes, salamat Sir Tio. Good morning man sa mga paraan tabay para sa dagdag niya kong baleta. Kadagos ang pag-usad kan Provincial Education Department UPED sa pagpaunin cash incentive sa mga estudyante gikan sa 5 community colleges kan probinsya kan Albay. Ini ang mismong sinabi mo niyan sa DCGB News ni Provincial Education Department OIC Rowena Ondi. Kung sa iyang sinabi na kan mga nakaagi pa sa nanganing aldaw, matrayon po na nindang natapos ang cash incentive payout sa Daraga Community College. Mantang tigta-target naman kaini sa aga buda sa mga masunod padigding aldaw, ang mga natatada pang eskwelahan na iyuan UAS Community College, San Jose Community College sa Malilikot Albay, Ligao Community College, Manito Community College, pati nga ni ang Tiwi Community College, bilang mayor naman nila na prioridad ngunya na eskwelahan. Sinabi mismo ni Officer Ondis na sa bilog na taon, 5,000 ang eksaktong magkakaturo kaini dahil sa ang sistema tabi ninda Sir Tio, kada semestre pa lang ang distribution ninda kaini puntaya sa kada semestre, nagkakakansilad sa 2,500 pesos ang sa indang tao sa mga beneficiary ini. Yan kastanto, lininaw ni Officer Ondis na ang aktibidad na ini, ipig-establishar kan gobyerno probinsyal halagad katuwang sinda
sa nakapaloob ini sa programang tiga-apod na Top 20 Government Minister kung sa beneficiary ng gadigdi ang mga nag-adulty education related course. Yan ang istorya halik sa luwas, Karen Ala, District GBN. Salamat Karen sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Sige, eto na po tabi kita. Tingog kan Banwaan. Sa pangarang kambilog na puwersa kami po naglalaom na natawan mi na naman kamo ng serbisyo sa abot kan sa moyang makakaya sa pagikan informasyon kalingaan asin iba pa sa programang Tingog kan Banwaan. Happy weekend! Viva Senyor Santo Cristo! Masunod tulos ang sa moyang news director si Mardela. Day maghali. Ako po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan